bagal. Ang bagal niya. Hahantiin ko ang dagat mamaya ang Laguna Bay. Grabe yung pollution. Sea of pollution.
Wag lang, orange yan. Sembrano. Mount Sembrano. Welcome to Mount Sembrano. What is this? Hi guys, ayan po yung camera namin. Go to the beach. We go. We're gonna go to the beach. Onti lang. Onti-onti. Pero ano enjoy. Baba lang naman po si Ata dito. Ah, wala.